Так, jeke, bárshege assalawma áleykum. Dizayn buytip qalǵan. Eba. Чё там? Búgin чё-то awırıp qalıp turman. Degen menen qaytpayman. Strim до конца boladı búgin. Amansızlar ma? As jetpedińler ma, jeke? Strim boladı dedik pa, demek boladı buǵan. Eba. Házir, házir, jeke, bar, biziń dizayn joq bolıp ketken. Iyt penen izlep júrmen. Oybay. Áy, Tomi. Alo. Чё там? Ata, prokachkasań ba? Prokacha dep atırman ǵoy. Awa, awa. Aman ba? Sol. Awa, aman, aman. Sol. Sonı tutıp otırıq ǵoy bizler. Sklad, ne, komanda jıynap otırǵan ǵoy. Ha, boldı. Házir ashıp taslaymız. Neshede ashasań? Házir ashıp taslaymız. Házir ashıp taslaysız ba? Boldı. Boldı. Raxmet. Давай, давай. Eba, atınday dizayn. Kapshın emes, чё там, kapshın qayaqqa bolmaydı, patırat mınaw. Ótirińler ǵoy. Tiri adamlar. Kas, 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 kas. Men dizaynın tawıp alayın. Joq bolıp ketken mınaw. Nege joq bolıp ketken? Сразу ashıp jiberemen jeke mınanı. Ебать, sampapsań. Avariya bolıp qalǵan deydi. Qoya qoyshı. Qatıradı. Amalıp qaldı. Bar, bar, jeke. Assalawma áleykum. Házir baslanadı. Yanadaǵı oyınshı ǵoy. Ебать, biziń joq mına zatlar. Ket gaz, jege. Házir, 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 házir. Jege, sabır etemiz, ya? Házir barlıq zat ósip ketti. Házir, házir. Video joq bolsa ne kerek biz soǵan? Ha, сразу baslap jiberemen, jege. Bazasın taba almay qaldım. Boldım, boldım, jege. Сразу boldım. Boldı. Házir Erangel kartası boladı. Odan keyin Miramar, Erangel, Miramar. Búgin jumıs jege вообще awır bolıp. Maza qashıp qaldı. Klip baslap sizlerge jege. Arında joq qoy, energetik ishe beremen. Házir. Toqtawsız jiberemiz, e? Azǵana sabır eteyik. Neni taba almay qaldım. Точно, бля? Ебать. Kas, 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 kas. Jege, tek mına jer qalıp qoydı. Usı jerge qoyıp alayın. Qoya qoymaydı eken. Bir saldım. Oyın. Jege, короче, mınanday qılaman onda men, e? Так. Dim. Mıyaqtan dim. Tap, ananı taba almadım da, jege. Sol ushın men mınanı, короче, úlken qılıp ekran, полный toltırıp taslayman. Нормально, da? Boldı ma? Jege. Короче, astında neni taba almay qaldım. Previewdi. A, overlay dey ma? Sonı overlay taba almay qaldım, jege. Birinshi joq bolıp ketkenin kórip hayran qalıp turman. Soǵan shok bolıp qaldım. Túsindik ǵoy, jege. Boldı, házir. Házir. Srazı asha bereyik onda. Boladı, boladı. Overlay joq bolıp ketken ǵoy, jege. Короче, onda kettik matchqa. Давайте от души поддержка qılıp, 50 layk qılıp jibereyik. Bolmasa qashshan ashılajaq, jege. Mınanday bolıp qalǵanda тупить etip qaldım. Boldı, qayta oyın nám bolıp tolıq kórinip turadı, ya? Boldı emes pe? Нормально da. Qayta. Búgin overlaysız qılamız. Overlay qayaqqa joq bolıp ketkenin taba almay qaldım kompyuterden. Shuqlap otırıp óshirip alǵanman ǵoy. Eba. Házir. Sizlerge men ózim лучше usı akkaunttan qádimgi prostoy lobby ashayın. Birinshi Erangel, yaqshı ma? Onday prostoy degende, nastroykalanǵan emes. Qádimgi lobby. Keyingi matchtan baslap sóytemiz, yaqshı ma? Kettik ǵoy, jege. Waqıttı jibergim kelip turǵan joq. Kettik. Men de kelip jayǵasaman házir. A, ekinshi akkauntlarım menen полностью. Sizlerdi baqlap otırıwǵa háreket etemen. 303 61 58. Kettik. Frag. Frag. Birinshi match. Erangel. ID 303 61 58. Qanday? 303 61 58, kettik. Úydiń домашнийine uqsaydı eken. Parol постоянно bir boladı. Bir. Start. 21:30. Kettik. Let's go! Bul shege, ебать. Mine, frag, birinshi match. Erangel, 303 61 58, parol 1, start 21:30. Let's go. Oǵlı shep bola ma? Tak. Kettik, kiremiz hámmemiz. Ебать, уже 26, 25. Biziń jeke janlar. Birinshige. Endi bilmeymen. Kiremiz. Уже 21, 21 ma? 21:30da start. Mine. 8 minut qaldı, eba. Ekran tolıq búgin jeke. Biz overlay joq. Odan keyin eń arzan, eń tez, eń berekeli, eń isenimli yuz bizde. Ебать, búgin awırdım ba deymen. Ayazǵa qaldım ǵoy. Parqı joq bizge. Ey, keshe. Tak. A, mıyaqtan aǵıp ketti ǵoy. Kirdik, kirdik pe, jeke? 39 layk, от души. 56 игрок jaylastı. Bizde 5 minut waqıt qaldı. Keyingi match Miramar. Tak. Mına ne istep júr mıyaqta? 59. Ебать. 4,24. Má, salınıp qalıppız ǵoy, jeke. Men de saǵındım ǵoy. Ritpa hesh qashan toqtatpaydı, jeke. Aytsa, oynap aytıw, ya ashıwda aytıwı múmkin, jeke. Главное. Ulıwma toqtamaydı Ritpa. Sizler bar ekensizler, nege toqtaydı? Ебать. Kirshi, Selza, ne istep júrseń sen? Búgin yaqshı, Ritpa добрый ǵoy, короче. Sizlerdiń bárińizdi qabıllaydı. Kettik. Aldın bayraqqa qaraytın edim, jeke, Qaraqalpaqstan bayraǵın, именно Qaraqalpaqstan bayraǵı bolǵanlar qabıllaytın, sol ushın meniń druzyamnıń barlıǵında Qaraqalpaqstan bayraǵı, qarap turǵan bolsańızlar. Asılbek, командный чат. Ебать, нахуй. Bilmeymen, bilmeymen. Чё там, 89, 100 bolsaq start, сразу jeke. Azǵantay qaldı. 1 minut 34 sekund, al sonıń ishinde 11 igrok kirip bolsa boldı, bizler matchtı baslawǵa kirise beremiz. Eba! Al bizler druzyalar ushın поддержка. Ебать. Именно, именно. Ойбay, 138 mıń. Seza ekewimiz utılamız da júremiz ǵoy, постоянно. Постоянно Seza ekewimiz utılamız da júremiz. Má, PK4. Má, má, 70 kerek pe endi? Sen Seza ekewimiz utılamız da júremiz. Ебать, 94, bári qaraqalpaq ǵoy. Bári qaraqalpaq. Emulyator ǵoy, emulyatorda oynayman. Emulyatorda jeke oynay bersin. Ol emulyatorda oynaw ańsat emes. Сейчас. Ózim kire almay qalajaqpan. De, Qarekeń. XR Qarekeń bolsa, вообще ólip ketetin edi, ya. 98. Отвечаю, erteńgi strimde 500 layk garantiya boladı, jeke, qarap turıń. Búgin qılsańızlar вообще. Waqıt boldı, á? 98, 99. Endi men ekinshi kameranı kirgizip úlgermedim, jeke. Oǵan kúte sabır etemiz. Ayıramız ǵoy, ayıramız. 100! Ха-ха. Tak. 100 aǵayinimiz. Wa aleykum assalam, assalawma aleykum. Hesh kim kik qıla almaymız, sebebi 100 boldıq bizler. Durıs ǵoy da, jeke. 100 boldıq. Hámmeńiz de óz, hámmeni birdey kóriń ózińiz benen birge. Boldı, kire almay qaldım, áwmet deń, jeke, ya. Kik qılıp jibersin degen qalay ketti? Kirip te úlgermeysizler ǵoy báribir ornına. Isteysizler даже. Ózim даже mına jerge kiriwim qıyın bolıp tur házir. Ебать, házir ózim kirip alayın. Kas, kas, jeke. Tek búgin qabıllayman, jeke, друзья. Давайте kettik. Qabıllayıq. Taslayıq. Qáne, go, jazamız jeke chatqa. Teammate'lerińiz kire almay atsa jeke, tezirek háreket etiw kerek. Ota, mine joq jeke. Mine, mine, áste-ásten bosap atırıptı, sebebi kútiwge shıdamay balalar shıǵıp ketip atırıptı. Úzir sorayman kúttirip qoyǵanım ushın. 3 minut kútip qoydıńlar. No, ekinshi kameramdı kirgizip úlgere almay atırman. Biraq usıdan bir kirisip ketsek, 2 kún pererıv bolǵanǵa kirisiwim qıyın bolıp atırıptı jeke. Kóp túsińler. Házir usı birinshi matchtı jaqsı baslap alsaq, keyingi matchlar easy. Quttıramız полный. До конца deseńizler, до конца. Mine. Dep, dep, dep toltırıp ala beremiz. Házir, házir. Sheshine bar. Orıslap awırayın. Ебать. Alıp kirdim jeke men. Haw, 100 adam bolıp kete beretin aytaman. Kenzo, shıǵıp tur. Ну, нормально. Boldı. Ket. Bárshege áwmet. Basladım. Чё там? Ket, чё там, Цеза? Aman ba? Весело, от души, еба. Ya, kapshınǵa ne boldı, jeke? Óytip qorqıta bermesey. Adam balalar atıp atırsıń ǵoy. Naushnikte túsip ketti даже. Ебать, eń ishinde maǵan qıyın bar ǵoy. Sizlerdiń barlıǵıńızdı tanıyman. Jaman xabar esitpey qoyayınshı. Qalay shıdayman? Нормально, да? Mine boldı, jiger. Bilmeymen, jeke, che bul. Qorqıttı ma? Strimdi ashqıń kelse ashasań ba deymen, á? Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Jeke, ashqım kelse asham, ashqım kelmese ashpayman. Men kayf ushın asham. Ózimniń anajan qollawshılarım ushın ashaman. Qalǵanı pofig, jeke. Kayf ushın ashaman strimdi. Tak. Tak, mına jaqtan bári normal uqsaydı. Нормально. Так. Tak. Tak, Pochinki qızıwda. Che tam, saǵındıq pa strimdi? Youtuber emesseń be, bratan? Ya, yaq, prosto júrippen, prosto aylanıp. Youtuber emespen, yaq. Kerarap, Max, Aybek, Mırza, tak. Ne isteyjek bular, ey? Aha. Yusef Esport here. Esengaliev, Qaraqalpaq, Erke. Qaraqalpaqstan. Nok. Oybay. Oy, mınawdan ketti. Kizara. Bawırjan, нахуй. Degen игрок pa? Нахуй degen. Ебать. Bingo. Mına. Ketti. Bingo. Чё там? Так, так, 23 komanda tússin, игрок. Aha, Ereke. Bingo. Tiyaro. Чё там? Baslap aldıq búgin, ya? Aman-saw. Jege, jege, ekinshi match Miramar bolsın. Miramar tartıp qoyayın. Okey. Házir match, oyınlardıń bárin alıp kórsetemiz sizlerge. Miramar tartıńlar dep qoydım. Ázbek Tájetdinov. Qáwipli dál ettiń be? Esiteyim deymen. Bingo. Tak. Bingo. Seza, Candy Girl, Son, Sezalar. Bizde. Okey, komanda dep. Oy, qanday. Minus. Arab. Bizde 18 komanda, 62 игрок. Tak, kartamız Aspect. Marko Tajetdinov, Areke, NKS Arman. M7 degen komanda bar. Mekoze, Mekoze Lopaev, NKS, Easy, Cardinal. Caption, God. Bul jaqta Arab. Arab ele kútiwde. Oy. Qanday? FX Son bes kill, Taza, Taza Love, Candy Girl. 11 kill. Jaqsı. Pochinki чисто, Panterler. Ele qılıwda, Gatkada, RPK, Family, Respect. Bizde shkolada. Ya, общагada. Shkoladan общagaǵa qaray jol júrip atırǵanın kórip turmız игрокlarımızdıń. Islam, Caption, Caf Bounty, God Love, TT, GG. Tak, Xurshidbek. Assalawma áleykum. Akası, ne bar ma? Kóremiz, bar bolsa. Assalawma áleykum. Iya, assalawma áleykum bárshege. Amansızlar ma? Tak. Hamid. Oy. Noklar, Norik qısıw alında. Áne, короче, qaydan bileyim, короче, qaydan. Fire pivo. Norik 18-komandadan minus bolǵa jaqın. Bar eken. Xer, qar eken. Islam qırǵın. Kóreyik, qırǵın qayda? Всё. Aha, men jańaǵı faytlar degen killchattan shıqqan faytlar qayda eken, taba almay atırman. Kim bilse, ya, xabar aytıp jiberse. KNG. Yarkole. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, aǵaylar, hamansızlar ma? Sizlerge mına jerde qarapayım Qarekeń menen Murmur, PSS degenlerdiń faytların kórsetem be dep edim, lekin men tek júrip ótip barıwdı kartada qarap turǵan bolsańızlar. Oy, indis kinodaǵıday ótip baratırıptı. Kartadan da túsiniwge boladı. Caption. Madar. Nege normalnıy fayt bolıp atqan joq? O! Nice, KR Karakalpak. Kence. Birge tórt bolıp qalǵan jaǵday edi. Komandalaslar kóremiz. Yaq, joq. Respekt. Qayda jolında? Jasın Yaq. Project qusaydı. Ele eki. Если стрим kórdiń, respekt. Tokio, LH. Kozak, KNJ igrok ta bar. Sostavtıń ishinde. M7. KR Family. Al bizde shkolada júris. PUBGda kórsetim. Boldı, boldı, kórsetim jege. Qayda kóterip baratır? Shkola. Nok. Oy, bul da nok. Kim bar? Aqırǵı игрок, хорош. Хорош. Oy, pıshıq, pıshıq qoy ol. Aha. O, нормально. Oy, хорош. Hamid. Minus, tak? Ex. Normal oyın kórip atır, biraq. Dado, seniń fanatlarıń bar eken, kórsetip jibergen eken. Mınday. Amerika. Aha. Kishkene kamerada kórseńiz boladı Dadonı. Aha. Tajin, quality, wala, respect. Ne boladı? Azǵana kútseńiz, usı match tawsılsa. Murmar, qız bala igroklarımız jege. Zoopark. Zooparkten qashqanlar. Murmur. Fire. Usınday. Qızıq bolmay atır, что-то. Menimshe, eń sulıwı klassическийde shıǵatın shıǵar. Sulıw grafika. Ya, точно. Mıyaqta ma? Dade. Dado ma? Dado. Dadi degen. A, Dado. Graf, ебать, qanday uslap qoyǵan. Múmkinshilik bar edi. Zonamız kishireydi. Viva, Murmur. Gruppalarımız biraz ǵana bar. Oo, sawa, respekt penen qarapayım bar eken. Wa. Respekt. Uslanıp qaldı. Sala, respekt. Tokio. Bul jaǵdayda birge bir, komandasları kelip úlgerse, ahwal qıyın. Tokio, full minus. Qarapayım bar eken. Bes papamdı sala. Sala. Sala bol, qarapayım bar eken, igroka. Bul kishkene kamerada kóriwimizge bolatın igrokımız bul Papa. Salanıń komandalası házirgi. Jaqsı, tandem. Saladan úsh kill, eba, komandaslar minus. Turan, Tomi, Roma. Jaqsı. Sóytip oyınǵa alıp barıp kóre beremiz. 11 komanda, 27 igrok, bul kishkene zona ushın. Kóp bolıp qaladı igroklarımız. Fire, Viva, Murmur, Opaev. Fire, Viva. Papa. Bizde de oynasaq bola ma? Nege oynawǵa bolmaydı eken, jege? Alǵa taǵıdash. Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz. Oy, Fire, Viva. Yapshı. Fire, Viva bir ózi 13-komandanı qıynap atıptı. Uyat bolıp ketpedi ma? Turǵızıp atıptı, 13-komanda. 200 adam bolajaq pa? Bilmeymen, jege. Nomad komandası. Bizden boladı. Nege bolmaydı eken? Qatırasızlar, a? Kiriń, jege. Kirip úlgerseńizler boldı. Главное. Fire, Viva. Bir ózi. Qaytpaytın eken. Qaytpaytın qız eken. Mına qaysı jegejan? Sasuke. 12. Bir komanda 26 igrok. Bar, usı jerge jazıladı, jege. Mor, bul. Okey, birge bir jaǵday. Oy, qanday. Bountydan. Kap игрока. Sha. Всё. Qoyayıq, Viva. Shahrizat. Ya, Shahrizat. Подарки игрок emes, ey. Eba. Sorry. Kiarsila. Opaev. Beka, hey. Sala. Epedi. Tak, jańa ekinshi kamera qosıldı. Endi qutıramız. Bul qalay obzor? Bounty. QR Qaraqalpaq, hesh qanday minus joq. Bratan, 8,5 millionǵa kompyuter. O, bahası ayta beredi jeke, hár jerde hár túrli. Máselen, siziń 8,5 million kompyuterińizdi basqa jaqta 4 millionǵa jıynaydı. Sonıń ushın jıynap atqan waqıtta abaylı bolıńlar, ya. Hesh kim joq qoy. Me, assalawma áleykum. Yaqshı. QR Qaraqalpaq qarsı Islam hám de Caption. Bul jaqta Batır Opaev. Tayınǵa tayın bolayın dep turıptı. Tórtinshi komanda. Odan bólek bizde jáne bir komanda tayın. Joqarıda. QR kod turıptı. Oy, shutnik. Oy, bul jerde barlıǵı minus. Eba. Ol Opaev. Hám de joqarıda Aytop Belshi hám de Killer. Bul ne, siziń kórip turǵanıńız Killer. Ol jer bolsa aytıń, arzanlaw. 8,5 millionǵa basıńız, eger isletseńiz, menikinen de kúshli kompyuter jıynatıwǵa boladı. Ilajı bolsa barıńızdan paydalanıń. Jeke, rası. Qolıńızda ne bar, sodan paydalanıń, jaqsılap. Bár zatıńızdı xarakteristikasın bilip alıń. Múmkin, siziń alajaq zatıńızdan ózińizde bar zat kúshlirek shıǵar. Paydalanıp biliwińizge qaraydı ǵoy. Házirgi jaǵdayda 1ge 2. Batır Opaev, VNM, Killer hám de Aytop Belshi. Ya? Belshi ma? B ma? Belshi, G, G, G. Tak. Oybay. Kórdi me? Oy! Jatıp alǵan qarap. Minus. Top. Dado, Nura, Killer, Kelushi, 4, 4, 2, 2, 2, 2, 2. Barlıǵı 24 igrok, 2, 4, 8 kill. Batır Opaev 1 kill, Alqabat 0, Boylo 0, Kardinal 0, 1 kill. PR Qaraqalpaq, Kolya, Shahrizat, Ice, Shotik, 7 kill, top 3te. Kaptain, Kosmos, Forever, Islam, Bounty, 12 kill, top 4te. Asılbek, Shax, Aybek, Sila, Tak, top 5te 1 kill Asılbekten. Top birinshi ornımızda Dado. Há, bizde bayaǵıday jeke, ayttıq ǵoy. Oh my god, deyme, qanday OMG Dado degen qollawshısı bar edi. Mine, top 1. Nura, Killer, Gelisha. 8 kill menen, ya. Dadonıń qollawshısı bar edi, boladı. Top 1. Kórip turmız. Qaysı igrok qollasa, sol top oynay alıp ketedi bizde. Asılbek, Shax, Aybek, Yasal, Qaraqalpaq, 1 kill. Papo, Tomi, Salah, Roma, 6 kill. Salahtan jaqsı oyın kórdik, 6-shı orında 6 kill menen. M7 igroklar 4 kill menen jetinshi orında. 0 kill menen top 8de bul igroklarımız, 9 kill. Azizbekten 1 kill, toǵızınshı orında komandamız. Sasuke, Murmur, Durdishis, Madara. Atlar ne bále jeke? Basılıp ketedi mına oqıwǵa. 11 kill top 10da. Arman, Graf, Qoblan, De Qareke, Nukus Family, 5 kill. Top 11, Ilham, Kenje, Mikozve, Tokio, 1 kill. Tajenov, Qareken, Rish, Amerikan, TDM, top 13te 0 kill, Respect, 0 kill, Hamid, Timur, Beksi, Qayrosh, 5 kill, Tornado, Kratos, Marko, Xurshidbek, 7 kill, Ceza Life, YouTube Ceza, Candy Girls, FX Sun. 12 kill. Jaqsı, 17-orınnıń ózinde. Max, Aybek Mırza, Jeke Arab, 3 kill Maxtan. Maxtan, Ero, XXL, Borjan, Takoy, Bingo, 4 kill, Fazılbek, Shımbay, Alisher, Barvi, 4 kill, Ozan, Hajiyar, Bekzat, Nuraman, 0 kill, Singali, Ereke, Terror, Qaraqalpaq, 1 kill, Kamron, Nub, Xayrulla, Foto, 0 kill, Kizarov, Fenix, Neo, Joker, 2 kill Neodan, Next Auto, Qareken, Demo, Sultan, 0 kill, Dado, Nura, Killer, Aytop, Belusha, 8 kill, top 1. Qutlıqlaymız. Dál jaqsı oyın boldı. Bounty 6 kill, eń kóp kill qılǵan igrok Bounty. Eń jaqsı igrok, спасение. BNM Killer, Yaqır Killer esa komandasına top 1 alıp berdi. Da? Kettik, jeke, keyingi match ushın. От души layk basıp jibereyik, qáne, Qaraqalpaqstan ushın jeke. Именно usı jerde Qaraqalpaqstan eń top igrokları jıynalǵan. Al, solardı qollaw. Siz benen biz ǵoy jeke. Bılay. Al, keyingi oyınǵa tayın bolsaq, jibere beremiz, ya. Jeke, odan keyin sizlerge mınanday zat aytayın. Yus skidka kelmedi ma, yus skidka kelmedi ma dey beresizler. Mınday yus skidka, jeke. Именно bizlerden YouTube'da alasız, mına jaqqa kiresiz, rasprodajaǵa kiresiz. Подарок за покупку. Sizlerdiń sawda islegenińiz ushın podarka dep atqanı. Sizlerge UC qosıp beredi, máselen. 60 UC alsańızlar, 60 UC. Mınaw aldınǵı emes, tazası, jeke, jaqsılap qarańlar. 60 UC alsańızlar, 60 UC. 300 UC alsańızlar, 240, 300 alsańızlar, aldınǵı 60 som qosıp beredi. Aldınǵıların da qosıp beredi, jeke. 600 alsańızlar, 300, 600 UC. 600-ge 600 общий, jeke. 1500-ge 900, aldınǵılardan 600, 1500-ge 1500, 3000-ǵa 3000, 6000-ǵa 6000, 12000-ǵa 12000 UC qosıp beredi, jeke. Sonday, mınalardan ishine randomnıy túsedi. Mınalardıń da randomnıy túsedi. Túsindik ǵoy. Kapshın, kapshın dese, ne boldı jeke kapshınǵa? Kapshınǵa ne boldı jeke? Házir kórip keleyinshi. Kúydirdińler ǵoy, ne boldı? Kapshın ba? Bizlerdiń eń jaqsı kórgen igrogımız edi ǵoy, jeke. Házir kórip keleyinshi, jeke. Júrekti ezip jiberdińler ǵoy. Dım onday bolıp qalmaǵan shıǵar. Qoya qoyıńsa, jeke. Aldımızda jiberdi ǵoy. Sezonıń konkurenti edi ǵoy ol. Qayda? Házir ekinshi mashinanı alayın dep turıppan, jeke. Miramar, Miramar, jeke. Miramar tartıp turıń. Ena kapshın qaqta edi, jeke? Ena kapshın ne boldı? Kapshın ummer dey beresiz. Sem, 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 salawma áleykum, jeke. Satam shıǵandıq pa? Házir. Kapshın ne boldı, jeke, kapshın? Qayaqtan jege, капшн, капшн dey beresizler. Капшн bar ǵoy, turıptı ǵoy. Zatlar aytasızlar, ya? Júrek jarıp. Kettik onda, matchqa keteyik. Ne bolıp qaldı eken desem. Házir jeke sizlerge. От души mınanday super-muper lobby ashıp bereyin. Miramar karta tartıp alıwdan jeke. Miramar karta tartayıq qáne. Miramar boladı. Ayttım ǵoy sizlerge. Miramar. Miramar jeke. Miramar. Kelistik pe? Miramar, Miramar, jeke. Usını tartıp alıń dep atırman sizlerge. Kettik pe? Miramar, Miramar kartasın tartıp alıwımız kerek, jeke. Tartılıp turıp pa, tartılmay turǵanlar? Ex dep atpań, jeke. Boldı, boldı. Basqa neden ashaman, jeke? Basqa akkaunt ashaman házir. Azǵana sabır etemiz, ya. Mınday. Luttı kóbirek bolsın sizlerge. Sonı oylap atırman. Kapsula, kapsula, kapsula. Qaysı komanda bar, jeke? От души layklardı basıp-basıp jibereyik, jeke. Oǵan deyin, ya? Bir qutırıp alayıq. Ózimizdiń qaraqalpaqtiki ǵoy barlıǵı. Házir. Hár bir kútiwdiń óziniń sebebi bar, jeke. Qurı kúttirmeymen sizlerdi. Bunday ne qılsańızlar hám, nomad, anday zattı aytpań лишний. Hesh jaǵında biz birewine zorlıq qılıp, qırılıp qalmayıq, áytewir. Bizler ásten basta, ásten túsindirip kóremiz. Túsinbese tay deymiz. Ya, onda jeke. Búginge prostoy lobbime oynay bereyik. Waqıt kóp ketse hám, ya? От души podderjkadamız ǵoy, ya? A tak men oyındam. Boldı. Bunda asha berem usı lobbimi. Miramar kartası. Bunda bul kóbirek qılayın ba dedim. Что-то ana lobby alınbay tur ǵoy. Настройкалар, lobby. Kettik. Ulıwma waqıttı jibergim kelip turǵan joq. Sizlerdi kúttirgim kelip atqan joq, jeke. Kettik. 341 01 09. Kettik. Prak, ekinshi match. Miramar. ID, jeke, aytıp atırman sizlerge, postoyanno aytaman. Eger sizlerdiń ózińizge jaqqan jeri bolsa, usı Prakta, i ózińiz montaj jaq bolsańızlar, tınıq bolıp alınbay atpa, Men sizlerge maksimalnıy dárejede qolımnan kelgenshe sizlerge tınıq qılıp alıp beriwge háreket etemen. Alıp beremen. Okey, kestik ǵoy. Ayta beriń qısınbay. Mınanday minutta men oyın kórsetem, sol jeri montajlawǵa kerek bolıp turıptı deseńizler, boldı. Именно sol videońızǵa barıp layk ta basıp kelemen, подписаться da basaman jeke. Kestik ǵoy, basa beriń. От души поддержка beremen barlıǵıńızǵa. Start. Parol 1. Start. 22. 3. Miramar, Miramar, Miramar. Let's go. Onda, bratan, meni kórsetip otıra ber, tamda kórsetem. Kórset, kórset, davay. Oybay, oybay. Oy, oy, tak. Miramar kartası, jeke. Minus kod, davay. Event qıyılısın oynaymız ba? 32 igrok. Eba. Boldı, boldı. Oyna qáne. Qaraqalpaq sila, assalomu alaykum. Qaraqalpaq sila, ola qaraqalpaq. Qaraqalpaq sila. Qaraqalpaq, qaraqalpaq sila. Qaraqalpaq. Ya, tak, endi men barıp jılıp. Tókeń úyine barıp qaytayın desey. Qatırıp atırsın bizlerdiń balalar. Tókeń úyine barıp keleyin de. Ya, ya, dokumentler tuwrılap keleyin de, bolmasa. Ras. Opa. Opa. 60 igrok. Типа. Popanı jiberip qutırıp atır ǵoy bizlerdiń balalar. Вроде. Eba, qoydılar, raxmet. Qoy, raxmet. 69. Чё там? Gruppaǵa taslap bastım. Bastırmayman ǵoy. Kapitan Najiko. Najiko, Rembo eki jaqta qaldı. Insi Sport jáne de oyın aqırında. Bul komanda tiri. Rembo. Tajiko. Oy. Bul da jetinshi komandadan keyin. Ey! Insi Sporttan ekewi nok. 2-2. Ózlerin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı. Gajiko hám de Rembo. Úshinshi igrok nok. Insi Sporttan KR Sport toqtatıp qaldı jeke. Insi Sport jáne top oynay ala ma dep edim. Ha, Rinat, sen KR Rembosıń ba? Boldı, boldı. Kapitan Najiko. Boldı, tanıdım. A, onday qılmayman. Event pa? Event. Miramar bar eken ǵoy bárińizde, ya? Jeke, ket, ket, ket. Boldı, boldı. Davay. Awa, awa, davay, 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 davay. Waqıt bar ǵoy, tez aqırı. Ha, aldınǵı strimde qılıp video bar edi, sol haqqında. Maǵan именно mına strim dep taslap berseńiz, ya, men sol strimde bolaman. Máselen, basqasın ne qoyıwım múmkin. Máselen, именно usı strimde mınanday minut dep maǵan taslap beriń. Ózim ssılkasın, ya. Вот, men sizge sonı minutın taslap qoyaman. Boldı, boldı, ayttım ǵoy jeke. Maǵan taslap qoy. Уже siziń komment, siziń neńizge, kanalıńızǵa подписаться basıp, layk basıp, komment jazıp kettim, jańa bayqaǵan bolsańız, уже maǵan taslaǵan, Telegram taslaǵan videońızǵa. Нормально, esimde qalıp edi, PR. Qaraqalpaq komandası MC Sportta kútpegen jerde jawıp ketken edińiz. Bayaǵı. Bos, bos kelgen. Чё там, Цезарь? Hesh kim kirgizbeydi jerge. Boldı, boldı, jege, basayıq onda. Tak, всё. Chek, dollarǵa taslap beriń chekti. Tak, Miramar kartası, jeke adresini boldı, Cezar barlıǵı kirip boldı. Barlıǵı. Normal, ya? 88. Júdá jaqsı. Ket. Miramar kartasın kóreyik, qáne, qanday boladı eken. Kópten beri oynaǵan joq edik. Miramardıń pogodasınan bir dem alıp qaytayıq, shańlı hawadan, ya, jeke. Maska, anaw-mınaw taǵıp barıń, ornıńız kóterilip qalmasın. Kettik. Hámmege xayırlı párwaz. Mine, qaraqalpaqlar. Go, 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 go. Песочек, salam. Miramar. 25 komanda, 88 igрок bizde házirde. Jasik kóriniwde. No. Iroka, Hera, Miranbek top, Jan Solo. Jasik, Nukus Unity. Titan. Titan KZ, Falcon KZ bas. Gres Tokyo. Tak. Bizde Miramar kartası. Bárshege áwmet. Tak, men keyingi waqıtlarǵa qadap qoyayın. Нормально. 22 komanda, 77 игрок. Mine, saǵan. Tokiodan zor mashina bar eken. Tak, bizde. PKda da fight kóretin uqsaymız. Kaka, basqa jaqlar tınısh ta? Monster, Monster, Pushpush, Maymıl, Red, Nomad, Toxa, Maloy, Smoothie, Bunny, Next altı. Mına. Pekado, Nomad igrokları. Bizde уже jaylastı. Grafika мощная. Сочный bolıp tur, мощный, сочный bolıp tur ǵoy. Next altı. Uuu, da. Bizde 11-komanda. Дима на чилле. Джаха. Úsh, úsh, maqul. PUBG Taka. Nomad igrokları. Titan, Erlan. Pumba, Maloy. Nomad. Kareke, Next Auto, Sultan, Banin. Bizde 13-, 11-, besinshi-komanda tolıǵı menen jaylasıwda. Pekadoda úsh komanda bizge kóriniwde. Al, artıqsha komanda joq. Qızıq oyın kútemiz igroklarımızdan. Nomad Toxa bizdi kishkene kameramızda kórip. Gaz Simple Nukus Family igrok komandası kelip shıǵıwda bizde. Neler qayda, ol nege kirmey atır lobbiǵa? Lobbi baslanıp ketti ǵoy match, jeke. Nege kirmeydi eken, sol ushın kirmeydi. Titan Erlannan PUBG Taka nok boldı. Oy, qanday aralıqtan nok qıldı. Adminler qayda, admin mında. Tak. Toxa Asfaltta joldan ótip barıwda. Al, granata. Uy, jáne. Joxa. Nok. Smozi. Bılay. Bılay, bılay boldı. Вообще. Hám sizlerge ma, sizlikte tolıq tuwrılaw boladı. Jarıq Nomad, Mala. Erlan. Pumba. Toxa. Toxa. Bir emes, eki nok. Házirde. Smozi. Kishkene kamerada. Mına birew bir zat oynap ketti, oynap atsań ba dese. Kolya. VGR. Всё, komanda 74 igrok. Oy, Toxa. Oy. Titan Erlan. Kim jaqın Toxaǵa? Mala. Toxa teń, sonsha. Nok qılǵan igroklarımız bul Maloy. Toxa ketti. Pumba. Bir ǵana qátelik. Qansha háreket etseń de. Чисто háreket etiw kerek. Pumba. Erlan. Keyingi dawamlı faytta 11- hám de besinshi komanda. Al, bul joldan qaytqan komanda bolsa, 13-komanda Nomad igroklar azǵana sheginiwde. Bir ǵana igrok minusqa ushıraǵan sebepli Sultan shette baqlap beriwde igroklar ushın. 20 komanda 66 igrok. Oo, GGK igrokları oyınnan shıqtı. 19 komanda bolıp qaldı bizde. Bul jaqta Maloy. Sultanǵa qarsı. Sultandı uslap qalıw kerek. Bul ashıq aydaladan. Oy, eshki ǵana qırıp ketken. Úlgerdi. Maloy. Úlken qáteshilikke jol qoyıwı múmkin. Nomad. Bul Qazaqstan komandası. Bar eken. Chili. 11-komanda ózine nok qabıl aldı. Bir ǵana minusqa ushıraǵan 13-komanda sheginiwdi ózine máp kórmedi. Eki komandanıń ortasına túskendi jaqsı kórip turǵan uqsaydı. Kóremiz. Ózlerine plyus ili minus. Malay basshılıǵında júris basladı. Bul jaqta Next Auto qarap beriwde. Kórip qoyǵan sıyaqlı 13-komandanı. Bir ǵana matchlardı ótkizip jiberip atırmız bul úsh komanda sebepli. Kándigarlı Hunterlerde de fight. Asılbekten qulap ketti. Maloy. Today ele de. Oy, в смысле? Bar eken. Maloy. 13-komanda. Toxa minus. Toxa da. Toxa emes. X. Besinshi komanda. Ol Pekado edi, bolıp atqan júrisler edi. Al, dostlarımız. KF Official komandası. Alfa. Erangelge jaqın jerde. Maxmud keldi. Zlay. Aha. E, bir qarasa, bul jaqta fight joq. A, Los Jones, уже jaqın ba ne? Smozya. Ne isteydi eken? Komandası ushın ne istep berip atır? Oy. Bumba. Next Auto uslap qala ma? Nomad, Mika, Attila, Kanzler, Vip, Mika. A, Nomad komandası jáne bir komandası kelip jaqınladı bul jerge. 15-komanda. Kumba aqırǵı игрок bul jaqta. Bir komandası qurban bolsa, jáne bir komandası tayın. Pumba. Давайте. Smozya. Timana Chilya. Bizge oyın kórsetiw kerek. Не только komanda, klan menen qosa jabılayın dep turǵan. Saytı Nomad igrokları. Al, Pumba. Aha, texnichnıy oynawda. Solo oyın kórsetejaq uqsaydı bizge. Fight. Birge úsh. Bonuslar tolıq kelse. PUBG Takas, Smoothie na Chile. Timana Chile da. Úsh igrok. Pumbaǵa qarsı. Jalǵız júriw опасно, это. Miramardaǵı aydaǵı. Házirgi tomda baxıtlı. Joqarǵı etajda jaylasıwda 11-igroklar, 11-komanda igroklar. Aha. Bir-birine júdá jaqın. Oy. Bir nok. Ekinshi. Ekinshi. Smuzi. Ex, Smuzi barmay qaldı da. Kumbanıń baxtına. Ruslan Sulaymanov. Turnirge qatnasıw ushın kimge xabarlasamız? Klan bolıw shárt pe, nikler birdey bolıw shárt pe? Bul turnir emes, turnirge shekem tayarlıq jeke. Bul prak dep ataladı, praktikalardıń sizler házirde qálegenshe kire berseńiz boladı. Biraq komandası barlardıń qasına jaylasıp qalsańızlar, kik bolıp ketiw itimallıǵıńız bar. Tak. Bir komanda 17 игрок. Давай, давай. Smuzi. Kumba. Nomadtan jáne oyın. Qurı Nomadta oyın kóre beremiz be? Oy, Atilla. Kanzer. Kanzer ma? Kanzer aqırǵı игрок. Menimshe, Qazaqstan igrokları jeńis qashan keńis tawsılǵannan keyin. Dosshı. Layk basıp, kanalǵa aǵza bolıp otırıńlar jeke. Kanalǵa aǵza bolmasańızlar, umıtıp qalıw itimallıǵı júdá joqarı. Taba almay qalsa kanalımızdı. Nomad игрока VIP. Kumba. Kumba bir qansha bir baqlawda. Smuzi, Next Auto beshinshi komanda jaqsı ketti. QR Karakalpak igrokka shutnik. Qárekeńlerdi kórip atırmız. Bul zonaǵa háreketleniwde. Házir. Nomad igroklar úsh noktan qayta tiklenip ala aldı. Endi Bani. VIP. Barlıǵı zonaǵa háreketleniwde. Oy, qashan túsip ketti ǵoy. Plyus bir layk Xojeliden. Qoy, sonsha Xojeliden bir layk pa? Eba. Oy, Qáreken qansha qalay kútiwde, á? Sońıdan. Mine ǵoy. Mine ǵoy, salawma áleykum boladı. Rubik onlayn qosılıp, tez. Kompaniya Rubigi menen qosılıp, prakt taza streamer. Kim o? E, kim o? Нормально, да, всё? Всё нормально? Boldı. Sultan, ne islep qoydıń? Altı. Nex Auto, Boni, Sultan, Qareke. Segiz kill. Alfa. Что за Майнкрафт, что ли? Alfa. Oy. Qash. Eba. Alfa. Kim o? Kim o? Qaraqalpaq pa? Eba, Ahmet, Ahmet, raxmet sizlerge. Alfa, давайте. Что там? Ker, Hamid. Ker, Hamid hám de Esengaliev. Uybay. Alfa. A, men biz mıyaqta eken ǵoy, jazǵan jerim. Telegramda sonda. Mine jeke, jeke. Mına. Házir biziń bot sizlerge kanaldıń ssılkasın taslap beredi. Next Autodan júriz. Alfa. Oy, boy. Respekt, okey. Gel, Qaraqalpaq. Next Auto. Tım atqan joq. Oy. Ay, Islam ba? Islam ba? Islam. Aslam boyınsha Islam 09. Eba, Bunny menen Next Auto jaqsı dep. Уже komandasında toǵız kill. Júdá zor. shıǵar eken. Bul jaqta respekt. Oy. Minus. Oy. PR Qaraqalpaq. Ays, Shutnik, Kolya. Neshi komanda? Gifledi ǵoy. Tórt komanda, toǵız igrok. Bizde qayaqta? Alfa bar. Pish-pish deydi. Candy Girl. Qızlar tura qalǵan úydiń ishinde. Pish-pish penen Candy Girl. Ha, Murmur minus. Sen Nursultan minus ta. Candy Girl. Pish-pish. Jaqsı. PR Qaraqalpaq zonaǵa kirip keliwde. Uuu, bagidiń túrin qarań. Kenek ballonları menen. 12 kill. Alfa. Alfa. Oy, Alfa. Jaqsı. Bizde tórt komanda, toǵız igrok bul. Oy, zonada kimler bar? Esengaliy. Esengaliy minus. Tórt komanda, segiz igrok. Barlıq komandadan eki igroktan tiri qaldı. Ya, bir komandada solo, eki komandada duo, bir komandada trio. PR Qaraqalpaq qızlarǵa qarsı. Qızıq boladı endi oyın. Nice. Hesh kim, jeti igrok. Shotnik. Oy. Pish-pish. Candy Girl. PR Qaraqalpaq. Oy, oy. Mine jege. Úsh komanda kórip turǵanıńızday bolǵanı. Oy! Keraystan Deagle nok. Pish-pish minus, уже oyınnan shıqtı. Zoopark. Ker Qaraqalpaq. Hamid hám de Ker. Bul da Ker Qaraqalpaq igrok. Kóremiz. Ker Qaraqalpaqlar finalda ma ne? Meni hayran qaldırdı. 2-ge 3. O. Oy, nok. Oy. Oy. Qaraqalpaq Kolya, Shahrizat, Ays, Shutnik, 15 kill, top 1. Assalawma áleykum degen. Diskoteka qılıp atırlar. Kolya, Shahrizat, Ays, Shutnik. Shahrizat qalay eń ishinde, menimshe, normalnıy kill qıladı dep kútken ózimniń igrogım edi. Bir kill qılǵan. Eba. 15 kill. Top 1, Ker Qaraqalpaq komandasın. Esengaliev Timur. Qaraqalpaq igrok boldı. Hamid, eki kill, top 2. Pish-pish, Mormor, Candy Girl, Diana Sultan. Segiz kill, top 3-te. Alfa, 99. Alfa 101K, bir kill. Besinshi orın Zloy, Titan, Tokio, segiz kill. Toxa, Erlan, Malay, Pumba, no matiroklar, tórt kill. Arekeng, Bani, Alto Sultan. Toǵız kill, top 7-te. Islam, Arekeng, nol kill. Asılbek, Joni, Shax, Sila, tórt kill. PUBG Takaz, Smozi, Timon Chilet, bir kill. Bonti, Timon, Mafia, Smoket, bir kill. Arekeng, Arekeng, MKK Rufat, bes kill. No matiroklar, eki kill. Jáne de, ya. Barnes, Lovely, Evil, Arzıbaev, tórt kill. Liza, Simple, Anton, Killer, altı kill. Koko, Boy, Mırza, Ulan, eki kill. Mut, Shef, Alpo, Shef. Shef degen komanda ma? Sancho, bir kill. Jaguar, Tajenov, Ruslan, Islam, bir kill. Dado, Baki, Killer, Aytop, Belushi, bir kill. Kezero, Xamta, Edige, tórt kill. Miranbek, Jasik, Hero, Sansula, nol. Olsat, nol. Qaraqalpaqstan, Shef, Evil, nol. Cezar, Baurjan, Son, Cezar, Laf, nol kill. Juman Abda, nol kill. Ker Qaraqalpaq házirde top 1, 15 kill. Oń bolsın. Ays. Ays eń kóp kill qılǵan igrok, PUBG Takaz eń jaqsı igrok, Ays bolsa eń aqırǵı kill alıp, komanda ushın top 1 alıp bergen igrok. Mine, saǵan. Kútpedik qoy, ne bolıp ketti? Mına házir. Bolsın ba, jege? Kettik pe taǵı? Erangel. Kettik, jege. Házir, házir, házir. telling everyone you're marvelous, but the opposite is obvious. The reason that you're prominent, 'cause ignorance is dominant. Just 'cause I do not agree does not mean I'm a communist. Building up a movement like Yugoslavian partisans. Topple your whole conglomerate. I'm not moderate. Think it's all about you? That's why we're going extinct. Without a moment to blink, this is all gonna sink. I only got a couple minutes to get it in. And yeah, you really led the people like Flint, Michigan. That's the reality we're living in. We're getting tired like Michelin. Soon it's the streets that we're fishing in. Mısalı, jeke от души oǵan deyin ne qılıp turayıq? Ne desem boladı? 100 layk qılıp turayıq. Сразу baslanıp ketedi, ya. Go, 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 go. Eba, 93 qızdan 100 qılıp jibereyik men sizlerge. Ashıp beriw ushın. Bir kom mine bag bolıp qaldı, sonı tuwrılap atqanım ǵoy. Kettik, kettik. Boladı, házir ashılıp ketedi сразу. 94 qoy, sonı 100 qılıp jibereyik. Pelem satıp ketken ǵoy, kim sattı mına? Обратно. Добрый Асхарам. Go. 97 ǵoy, jeke. Давай, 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 давай. А так, я готов, jeke. Ket. Короче, 100 layk bolsa start beremen, jeke. Calling out, but ain't nobody really hearing me. Sometimes I think it's all just a conspiracy. But I'm still living fearlessly. Even in this age of tyranny, I spit another stanza in the face of propaganda with my face up in the camera, full picture panorama. These days, things are not what they appear to be. Post another selfie on the gram, acting cheerfully. Behind closed doors, you on all fours. Washed up like all shores, distracted by the warlords. Infiltrating every corner of your mind. Taking up your energy and all your precious time. Американский qılıp isletip alǵanbız ba? Eba. If you speaking out, then be sure they're gonna finish ya. Tarnish your whole image and diminish ya. If you an evil person, then it means you've never been in love. 'Cause Mә, 100 layk от души. Raxmet. Go! Men сразу ashıp taslayın, jege nesi bar? Erangel, ya, endi. Чё там? Kettik al. 377, 88, 35. Пираты Карибского моря. Sońǵı sayttan 377, 88, 35. 377, 88, 35. Parol. Start. Start. Tak. Kettik, kettik, kiremiz jeke. Kettik, jeke arqayın jaylasa aldıq pa? Boldı, boldı. Ket onda matchqa. 100 boldı. Ket, спасибо, mate. चलो बॉयज, एक मैच और हो जाए। बस दो सर्कल बाकी है यार। आगे खेलते हैं ना। यार, आज Tak, bárshege áwmet, jeke. Erangel kartası. Sayazat, чё там? Qay jaqqa túsip ketipsiz? Tak. Уже jaylassaq, ne qılamız? Nege, usı aqırǵı match bolsın ba, ele jáne bir márte oynaymız ba? Biraq házirde barlıq itibarımdı sol matchqa qaratıwǵa háreket etemen. Bul match haqqında, bul qátiy názer. Skorpion. Bolǵan Baki, Abu Baki, Ezo, Vision Islam, Taxtakópir номер один, Taxtakópir sıyla atır ǵoy, короче. Shepeh. Jáne, davay, davay. Davay, davay, jege. Al. Birinshi júris. Keldi. Shıǵa almay qaldıq. Ничего, qollap otıramız, ya? Rasul Ganibaev. Baki. Skar. Oy, mına jaqta Yazo bar. Oy. Bakiden qanday? Bakiden, Baka. Pıshaq. Bul jaqta aqırǵı игрок Melis. Всё, всё. Solay, solay, qollap otırayıq, jigit. Oy, minus. Лучше mınanı mına jaqqa qoysam qalay boladı, jeke? Dep. Bolmaydı, ya? Oybay. Ornında tura bersin tómende. Нормально. Ornında turıptı negizi. Oy. Qarapayım bar eken. Severный. Maymılday sekirip otırdı ǵoy onıń ishinde. MC Sport, GR Karakalpak. Aha. Okey. Al, GR Karakalpak penen MC Sport. Alfa Ruxa menen birge eken, ya, MC Sport. Házirde ekewi bolsa hám óte qasha júrip barıwda. Ну, bile me, bilmey me, bilmeymiz. GR Karakalpak sezdi. Oy, jaqsılap qala almadı. Dake. Da, MC Sport tekserip otırıptı ol jerde. Jańa ǵana top oynay alǵan GR Karakalpak. Igrokları. Reno. Shahrizat. Oy. Reno saldı Shahrizat tárepinen. Dake. Dake de nok. Nice. Da, GR Karakalpak kúsheygen. Nice, тоже kúsheygen. Oy. Alfa. Komanda dosları. Shelter tárepte. Bular da ekew bolıp, óz-ara GKK komandasına sekiriwde dese de boladı. GR Karakalpak eskerse. GKK Sayajen. Barbi. Aha, kórip turǵanıńızday. Barbi. Barbi de júris basladı. Mine, Ayfa. Bizge qaytatın sıyaqlı. Jeke. Nomad. Troya. Тоже no. Nomad gruppa, a? Endi oyın. West Bomba, bul komandalası, bul Gatka da. Jańaǵıda Nomad gruppanı minus ushıraǵan Troyanıń komandalası. Gatka da. Alfa gruppalar qayaqqa barıwda? Tiger Sports. Tiger Sports. Mala, mala. Shaq bermewde. Aha. Oka, Nomad. Jaqsı júris qılıp atırıptı, bes kill. Atilla, Miko, Malay, Kanzar. Hár qaysısında bir kill. Atilla bolsa eki kill. Что за? Bes komanda, 48 igrok. A, bu. Jaguar. GPP igroklar janınan ótip barıwda. Tiger King. Zona. Belgili, hámme zonaǵa júriw kerek. Turjanov, Next Auto, Pumba, Shaf, Kerka, Team Mafia. GQQ, Islam, Mırza, Karakalpak, Maxa, Alfa igrokları. Tak, aha. Biz solardı kóremiz. Jaguar da barıwda. Ha, besinshi komanda mine. 15-komanda, besinshi komanda tolıq. Alfa. Ekewi ǵana qaldı. Jaguar jalǵız. Jaguar. Red игрок Nike. Birewde. Kairos nok. Hámmesi Jaguarǵa jabılıwǵa jaqın. Birinshi komanda bolǵan. Granata. Oy. Bul alfa igrokları itibarsız qalıwda. Bunnan paydalanıp qalıw kerek alfa igrokları. Jaǵdaydan. Red Nike. Sida, da, Jaguar jalǵız. No, besinshi komanda bolǵan júrisi ashıq. Bılay kúsh taslaw múmkin Jaguarǵa qarsı. Red Nike. Qarap beriw kerek. Jaguar. Red Nike. Oy, jaqsı. Biz kútken júris. Degen menen Timurdan. Timur toqtatıp qala aldı. Alfa. Júdá sabırlı komanda eken, Alfa. Alfa 10K. Nomad Kanza. Alfa. Nok. Serьёзно? Taptı, taptı. De, bizde basqa jaqta da faytlar bolıp atırıptı degen xabarlar kelip atırıptı. Bunı bizge kelip atır. Ker Karakalpak jáne bir top oynawǵa jaqın. Sebebi bul zonaǵa háreket baslap jibergen. Zelda. Bizde GKK igroklar qarsı JG, Sayajin, Barbi. Tezalav, Ceza. 11-shi hám de 25-komanda. Panterler hám de GKK. Smoker. Да, воздушный парашют paydalanıp jiberdi bular. Barbi. Serjin. Ha, asıqpaǵan sebebi bar eken. Da, bir igrok úlgere almaytın sıyaqlı, JQ igrokımız. Ex. Smoker. Связано. Da. Bulardı kútiw qáte. Uuu. Minus. Ya, Qaraqalpaq jeńiske eristi. Ne bolıp ketti? KR Qaraqalpaq Kolyadan ayırıldı. Shahrizadtıń arqasında. Aysan bir shotik nok jaǵdayında edi. Shahrizad tórt kill, Ays tórt kill. Ays, bratan, kúsheyip ketken, a? Tak, Shahrizad. Eba, hesh kim joq pa? Sodan keyin match bar ma? Match boladı. Sizler otıra berseńizler boladı, tegi. Bir otırmaw kerek, layk basıp otırıw kerek. Sonda izi úzilmey, saz qatpay ótedi strim degen. Alfa. Mına Alfa janı qattı eken bul balalarımızdıń. Oy, oy, ele joq ǵoy besinshi komanda men. Ne barmaydı ya qaytpaydı. Teaza. Oybay. Alfa. Minus. Хорош. Интерес. Малой. Nice shooting. JKK. Eletra. Qaraqalpaq. Малой. Hamid. Слушай. Nomad. Малой ǵana qaldı. Oy! Qulamay qaldı Ays. Hám oyın jaǵınan, barlıq jaǵınan kúsheygen. Qaraqalpaq. Малой. Так. Kep qaldı dep. Oy, asıqpa, albıramasay, Малой. Bul kórinip turǵan eki komanda. JKK men úshew. VNM, VNM, ya, Killer tórtew. Odan da bólek bizde eki komanda bolıw kerek. Jankes, Tayrosh. Qayda sonda altı komanda? JKK 25-komanda. Малой. Shooting hám de Ice. Oy, áne kúsheydi. Shootingten jaqsı oyın. Bes komanda qaldı kartamızda. Venom Killer. Bul da ketip qalıwǵa jaqın. Oy, minus. Хорош. Seaza. Jeti kill, komandalası 14 kill. Seaza lak penen Seaza. Kiki. Хорош. KR Karakalpak, NKS, Nukus Esports. И GKK, GKK-diń tarqalǵanın bilmeymen. Ice. Bul jaqta Shutnik. KR. Shutnik, это KR Karakalpaktıń kapitanı. Aldınǵı matchımızda hám top oynalıp edi. Házirgi matchta ne isteydi? Bizge sır. Kóremiz, bálkim GKK top oynalıp keter. Bálkim Nukus Esports. CJ. Да, да, mine. KR Karakalpak, Shutnik. Taǵı bir márte top ID ala ala ma? Kóremiz, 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 Kayrosh. Hamid Nok, Kayrosh. Yaq, turǵıza ala ma? Yaq, Shutnik oyınnan shıqtı. Nukus Esports, da, zona sırtında qoydı. Turǵızǵan menen Kayrosh kiriw kerek. Хотя Kayrosh kiriw kerek. Yaq, GKK, top 1. Barbi, Edige, Srejin, NJH. Но 16 kill, top 1. Hamid, Timur, Beksi, Beks, 196, Kayrosh. 7 kill, top 2. Oke, KR Karakalpak top 3-te házirde. 13 kill. Oke, Tızılov, YouTube, Смотрят, Official. 14 kill. Nura, Killer, Topelo, Shedado. 5 0 kill, Nomad, Qara. Так, 8 kill. NC Sport, 0 kill, top 7, top 8-de Qarekeń, Banin, Avto, Sultan. 4 kill. Qarapayım Qarekeń. Demon. Marza 202, Rufat, 1 kill. Shef Alfa, KR Karakalpak игрок. Shef Sancho, KR. Kayfarik, 3 kill. Aveno, Toxa, Mafia, Ice. 8 kill. Elza, Baket, Avto, Provision, Islam. 3 kill. Tajenov, Kratos, Troya, Pumba, 0. Islam, Jaguar, Karakalpak, Red Knight, 2 kill. Mikro, Stylus, Koblan, Dimash. 7 kill. Red Anonim, Kibersport, Shamayla, Arzıbay, 1 kill. Kandikol, Mor, Lovely, Pishpish. 2 kill. Norek, Cloud, Turdish, 1 kill. Alfa, Anonim, Marshal, Karakalpak, 0. NC Sports, Qarekeń, Uza, Kardinal, 2 kill. Karakalpakstan, Makaka, Silaver, Dragon, 0. Mitik, Tuguliman, Ruslan, Bawırjan, 1 kill. Ekinshi orında Shaximbek, Prada, Sheyx, Myas, 0 kill. Úshinshi orında bar. Kaley, Titan, Erlan, Terror, Sultan, 1 kill, 24-shi, 25-shi, Timur Jile, Perseval, Star Young, Star Madi, 1 kill. Birinshi orında bolsa GKK igrokları, 16 kill, top 1. Álbette, olar jeke. Так. GKK Sayajin eń kóp kill igrok. 7 kill, e? Cezalov eń jaqsı igrok. Barbi eń aqırı killdi aldı. Qız bala igroklarımız jaqsı shıǵıp atırıptı reytingte. Kettik pa? Чё там? Jege. Короче, ne qılayıq? Bir bootcamp jibereyik, boldı, sonıń menen uyıqlaymız. Bir bootcamp. Okey? Jumıslarım bar basqa. Uyıqlaw emes. Uyqı degen joq qoy maǵan. Tak. Bootcamp jege, bootcamp, Sandokta bootcampke túsemiz. Okey? 588. Bootcamp jege. 405 898. Kettik. 405 898, 405. Duo boladı, duo jege. Kettik, bootcamp bir oynayıq. 405 898. Karta tartılmaǵan. Davay, davay. Sende ulıwma karta tartılmaǵan ǵoy. Sen bootcamp oynaytın ediń ǵoy qayta. Ne boldı? Sóyt, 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 barlastırmasaq bolmaydı da. Waqıt bar, jetedi. Smelo tarta berseńiz boladı. Miramar tawsıldı ǵoy. A, Miramar ne boldı deydi ǵoy. Házir jeke, házir bootcamp. Men házir de ne qılıp, erteń erterek baslawǵa háreket etemen. Házir bootcamp jiberip kórejaqpız. Waqıt. Bılay qoyaman ǵoy. 10 minut emes, jeke. Menimshe, 5 minut qaldı. Sol tuwra. Jeke, men waqtım kóp ketip qalıp atır. Men azanǵa deyin bir zat islewim kerek, azanǵa deyin uyıqlamayman. Hámme de alındı ǵoy. Salawat, bolsın. Ket, ket, ket. Korol bootcamp. Kim eken jeke? Korol bootcamp kim eken? Sonı bilgim kelip tur. Eki igrok bolsa endi baslap jiberemen jeke. По-моему, búginge jetedi. Arqayın kire beriń, sonıń ushın. Jalǵaspaymız. Basıp júrseńiz de boladı. Kanalǵa taslap. Поддержка beriń sizlerge. 15 euro. 19. Óziniń waqtında baslap ketedi eken. Короче, mına waqıtta she, bizde joqarıda waqıt. 00:20, уже waqıt boldı. Kettik. Duo rejimde 19 igroktan Korol Bootcamp kim eken? Davay, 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 davay. Jeke, qarasıp atqanım qayta, basa jeńip turman уже. Well, bárshege úmit. Bizler baslawǵa tayın. Duo rejimde. Tórtewi bolsa kóbeyip ketedi, jeke, hámme birew-birewine isenip ketedi. Ну, ekew bolsa birew-birewge поддержка berse boladı. Bootcamp Korol. Anıqlaymız. Boldı, kettik. Raxmet. 20 igroktan ibarat. Endi ne islemeyapti? Men qarasam, siz yozgan ekansiz, shu. Yaxshimisiz? Qo'yib. Всем. Assalawma áleykum, jeke, al kettik. Bootcamp. Bootcamp, jeke, tek, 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 bootcamp. Al, bootcamp закрытый, Cold Boy, Nursultan. Bootcamp. Qızıq bolayın dep tur, maǵan qızıq. Ay, qoyma. Qızıq tur, jeke. Kim tazalap taslaydı eken? Gold Boy. Qashıp ketti, что ли? Alfa. Oy, Reyma. Ashamaylar. Okey. Marko. Marko Asensio dep qoydı. Alex. Duo rejimde hár kimge bir ana komandalası berilgen. Degen menen Esengaliev minus. Enkaz. Alekstıń komandalası. Hám de aptechka тоже joq. Qural-jaraq вообще joq. Ey, bar ǵoy, pulemyot. Wa, Phoenix. Goldboy tárepinen minus ushıratıldı. Toxa. Ishamayla. Toxa. Davay, davay, davay. Oy, minus. 5,8 jıraq. Goldboy minus. Ruslan. Atań jaqsı oynap tur ǵoy. Kereksiz ba? Как будто maǵan aytılıp atqanday bolıp tur ǵoy. Ya, keyin ne isleysin? Bootcamp aytadı. Erkeksizler ma dep aytıladı. Erkeksiz ba dese, maǵan aytılıp atqanday bolıp tur ǵoy. Будто ǵana. Kóplik qosımta menen aytsay. Toxa. Raymov. Sultan. Fiasko. Bir túrli esiledi eken. Bir túrli. Qapa qılıp qoyayın dedim dep qoydım. Qayaqta júrsiń, Nurlan? Tak, kórip turǵanıńızday, bizde Mırza xabar joq qusaydı. Hám de PUBG Pro. Tak, úsh igrogımız sırtta bolsa, jalǵız ǵana úsh igrogımız qaldı bizde. Ruslan. Bul bootcamp kartası. Bootcampte házir de úsh dana igrogımız qaldı. Nursultan, Ruslan hám de Nomad igroka Toxa. Keshirmeymen, bratan. Oy, ayawsız. Ruslan hám de Toxa. Давайте. Aralastı ma, aralastı ma, túsinbey qaldıq. Ruslan, birge bir jaǵday. Jeke qalǵan igroklarımız bootcampte emes, bootcampke túspegen, Sandok kartasında, biraq. Tek usı eki ǵana igrokımız qaldı. Oy. Boldı. Ruslan, топ-1. Ne lobby mańlayım? Seyza. Shanxay túste. Kettik pa jeke matchqa? O, ne isteysizler? Jeke, короче, usı bar ǵoy. Saat 00:30, jumıslarım bar. От души erteńge dep tayarlap keleyik, boladı ma? Erteń jaqsısı basqasha dizayn boyınsha ótkizip berip háreket etemen. Quday qálese, prizovoyda boladı. Бля, ózbek eken. Raxmet jeke barsheńizge.